Cov no ces muaj kab muaj ntsia cov twb cub li yav ntoo tiam lawv tsis tseg kuv li xwb ne. Yuav ua cas na, twb tsis yog noj tshuaj haus tshuaj yuav ua cas no. Thov nej pab kuv muab txawm kuv dab dej tsis cua dab nplaum kuv li. Lawv tus ntxhais pem lub xa hau ob hau twb tsis dim tus ntxhais zoo ntxhais. Nej maum ces muab yus dai dej ha. Lawv tus tod lawv tsis kev, lawv tus tod Ab Xeeb Nyiaj nkawd mus saib, nkawd twb mus saib tsis, lawv tsis muaj dab tsi lawm, lawv txhob muab yus dai dej ha. Lawv cia nyob ntsia ha. Cov tshuaj no mas ob hnub peb hnub. Kuv xub npum thiab. Tus nroj tus nraim rau. Yog nyiam yog txiv ces ces, yog txiv siab me ho. Hauv me los yog hauv ntau na. Koj tsis hlub kuv li los. Cov poj niam, poj niam puas tau cem li cas ntxiv no thiab, kuv twb tau cem ntau li cas li, kuv tsuas tias tus kwv hau tshuaj tuaj nroj ntuav tus ntxhais rau. Khwv tiag, tsis tau sib pab lawm peb. Mus, yog peb tsis nco qab ua yam lawv ua na yog. Khwv tas tas lawm. Daim no ces yeej dav muaj li 90 lus. Tsis paub hais tias yus tej qub hluas nkauj nws puas nco yus li yus nco nws ne yom. Kuv los kuj tsis nkag siab hais tias yog vim li cas yus yuav muab nws nco ua luaj li tiag. Txawm lub caij lub nyoog yuav dhau los ntev npaum li cas los lub siab lub ntsws yeej tseem nco nws tsis ploj. Yog kheev lam lwm tiam muaj tiag los ntshe kuv yuav xaiv los yuav koj kom muaj lub siab lub ntsws tsis txhob rau txim zoo li tiam no lawm os. Xav mus nrhiav pov tshuaj, mus no tshuaj tuag mas los yus dua tshiab. Yog ua neeg tiag no tsis muaj kho, ua neeg nyob los tsis zoo ntxiv lawm. Zaj lus no kuj yog thov tuaj ntawm ib tug phooj ywg nyob rau kev deb, nws xav fij tsob xa los mus rau ib tug hluas nkauj nyob rau Xeev Khuam yom, hais tias txawm yuav sib ncaim mus ntev npaum li cas los tus hluas nraug yeej tseem nco ntsoov tus hluas nkauj tsis ploj. Yog hais tias nej tau hluas lawm ho xav pom txog tus thov thiab, ua tsaug ntau. Muaj qhov muaj ntsia cov twb cub li yav ntoo tiam lawv tsis tseg kuv li xwb ne. Yuav ua cas na, twb tsis yog noj tshuaj haus tshuaj yuav ua cas no. Thov nej pab kuv muab txawm kuv dab dej tsis cua dab nplaum nplaum kuv li os. Lawv tus ntxhais no peb mus khawb xeev no npus meej na. Zaum no ces zaum kawg kiag. Tiag tiag nej laj laj nyob nej mus saib. Nej puas hnov tsw? Tsis yog tsw lawv cov xub npum ib xwb nej hnov. Mus ua zoo saib nawb, tsam luag tsis hlub. Mus ua zoo nawb, tsam luag tsis hlub. Txhob coj li qub li. Tsis paub hais tias yus tej qub hluas nkauj nws puas nco yus li yus nco nws ne yom? Kuv los kuj tsis nkag. Ces yog ua li kuv hais Yaj Pov thiab nyab ntawd, kuv tsa tes no cia li ua saub lawm, yog thaum twg ntuj yuav los nag mas khaus khaus lawm. Ho thaum twg qhuav qhawv tsis mob ces leej twg tias los los, ntshe ho haus ntau ntau xwb los thiab ho li cas cas, nyab Naj Txim ntxhais Nkauj Ntxawm cas twb yog haus tshuaj tua roj thiab cas lawv muab yaug tas cas ho ciaj ne. Twb haus huam tiag tiag. Tab sis mas ua li Yaj Pov hais koj nkag siab hais tias lub thoob 20 hlis koj muab ib poom li rau hli rau xwb ua twb ntsuab siab na. Tsis mus tsev li no los mus ua tom no kiag, tam los tsev dab tsi lawm. Mus kiag ua tus ntxhais na. Tau kuv cia li tuaj xyov nej li no los kuv luaj meej. Kuv muab kuv tau twb los kuv nkaus kuv taws kuv thiaj nrhiav tuaj thab hais tib tuaj laus li no los. Tib tuaj laus li no nws tsis tuaj nws tsis pais li ne. Li ntawd los yus tsis xav tias yus yeej txhaum thiab lawm thiaj ntau thiab ces yus loj lawm ces yus ho twb txaus lawm. Tab sis me nyuam tub no, tos lawv lo lus yuav me nyuam tub no ces tshua yuav los lawm. Yus yug yus yus twb txhawj qhua na, yog luag yug thiab yus qhua tsis tau. Nej hais hais me zoo nkaus tsis txaus nws li na. Koj hais me nws tsis txaus nws li. Ua no yog. Peb ces pom xov tooj no xwb peb.